Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Waj'alna muslimin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi, tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama, innaka ta'lamu wa la na'lam, innaka anta 'allamul ghuyub, wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid darain, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu 'alaika ya manba'al 'ulum. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri warzuqna fahmal qawi bi syaikhina wa mahbubina Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani wa qala radhiyallahu anhu. Dzambun yughfaru, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dzambun yughfaru wa dzambun la yughfar. Ada satu dosa, jar Nabi, nang dapat diampuni, wa dzambun la yughfar, dan ada dosa nang kada kawa diampuni. Jadi dosa terbahagi dua, ada dosa nang kawa diampuni, ada dosa nang kada ada nang diampuni. Wa dzambun yujaza bihi, dan dosa, satu dosa nang dibalas dengannya. Fa amma dzambul ladzi la yughfar, maka adapun dosa nang kada dapat diampuni itu fasyirku billah, itu jenisnya syirik dengan Allah Ta'ala. Nah, jadi hati-hati syirik ini ya kalo, ini dzambun la yughfar. Dosa nang kada diampuni oleh Allah Ta'ala itu dosa nang mensekutukan Allah. Maka apabila kita ini kada bertauhid, kurang keyakinan kita, tadinding kita lawan Allah Ta'ala, otomatis kadang-kadang kita manuhanakan sesuatu selain daripada Allah. Kadang-kadang tuh, bahkan inya kada memandang lagi perbuatan Allah, bahkan inya kada memandang lagi sifat Allah, bahkan inya kada berpegang lawan Allah masalah urusan rezeki dan usaha. Karena napa? Karena inya kadada keyakinan sama sekali lawan Tuhan. Ya kalo, dikira artinya napa? Nang sesuatu itulah nang memberi bakas mau jadi itu. Padahal kada mau, ikhtiar kita, usaha kita, kehendak kita itu sudah dikehendaki oleh Allah Ta'ala. Nah, kaya itu tuh lah urang nang bertauhid tuh. Nah, jadi kadada sedihnya urang nang bertauhid tuh lawan Tuhan. Alladzina amanu wa tatmainnu qulubuhum bidzikrillah. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Ya kah? Jadi nang kita maingat Tuhan, jalannya itu adalah supaya senang hati kita. Senangnya itu bukan lawan makhluk. Senang itu bukan lawan sesuatu, tetapi senangnya lawan Allah. Banyak orang wali-wali Allah, orang-orang soleh itu senang inya, ya kah? Hatinya nang senang itu lawan Allah. Cuma mun kehidupannya, ya kalo, jangan dipandang zohirnya, biarpun sidin kada makan, biarpun sidin misalnya, ya kalo, baju kada kaya urang, kata usaha badagang gulali haja, ya kalo, taga hatinya senang lawan Tuhan, ya kalo, daripada badagang amas, lagi gitu urang. Amas urang didagang, Dun ai, an ya kalo. Ayo, ikam mah hakun badagang napa, Dun? Amas dagang git saurang, ya kalo, gulali git urang. Ya kalo, hakun bilang amas kalo. Nah, sama haja lawan aku. Kaya itu tu jua sama, ya kalo. Artinya napa? Ya itu tadi. Ya kalo, jangan memandang secara zahirnya, ya kalo. Kalau ham pina baduit, sugih, apa, saraba fasilitas nyaman itu menyenangakan ka dalam hati, itu kada, itu kadada ukuran, itu pandangan kacamata dunia. Nang kita nih ada hati hubbud dunya, pandangannya nah kaya itu tuh. Orang pandangan cinta bila sugih nyaman, ya kalo, ya kalo, ya kalo, bila babini nyaman, ya kalo, padahal sakit-sakit nyaman, ya kalo, imbah sakit nyaman, imbah kanyamanan haman. Nah, itu tuh lah. Hamannya. Nah, itu tuh. Ya kalo, ya kalo, kada kawa lagi. Ada kalo. Ini khususan nang sudah nang tuha-tuha. Ya, amun nang kaya kita nang anum ini kada tahu di nyaman hamannya, kada nya tahu ini enta. Nah, jadi ingatakanlah, ingatakan banar ya kalo. Jadi kada tantu ya kalo urang nang sugih itu nyaman. Bisa haja urang nang kada beisian apa-apa itu nyaman banar. Ya kalo, artinya napa? Inya ai kayakinan inya lawan Tuhan. Lalu timbul gembira. Coba ikam lihat tuh, tukang bica, tukang gerobak, bila inya ngangal, biar panas harinya, tatap hakun taguring jua. Biar bapaluh tagalnya nyaman guring, janak liwar. Padahal mantuk baangkutan apa saraba macamnya ta. Coba pang kaya kita, mana ba-AC, ya kalo, di higa bini, ya kalo, ai tilamnya pulang nang maanjul-anjul nih ta, nang maumat-umat nang kaya itu nah. Aku kam kada guring ja malamnya. Napa? Iya am ya, nang kupikirakan ni sebuting aja napa ja, handak bayar hutang ya han. Ada urang tu dasar nyaman, dasar bujur, dasar melihat dunia, dasar nyaman kaytu nah. An, mikirakan hutang kada, pokoknya bila taandak mangaruh. Uma. Han itu, nah, ya kalo artinya kada tantu tuh. Jadi maksudnya napa? Kada jadi ukuran kita nang sugih, nang bausaha itu nyaman. Ya kah? Nah, itu. Nah, cuma nang bangat lagi, mana sudah kada sugih pulang. Napa ngarannya tuh? Kada bausahaan pulang, hati ha pulang pusang. Nah, ini nang ngalihnya, inya pusangnya ini nih, nang maulah iman itu tutup inya gara-gara pusang. Karena apa? Inya bakawan musang. Jadinya pusang. Nah, jadi alhamdulillah kanakan kita di majelis ini, ya kalo, supaya ikhtiarnya ada, karena ikhtiar itu minallah, dari Allah Ta'ala jua, kita adaakan usaha, ya kah? Nah, usaha itu tadi supaya kita ini kawa makan minum baibadat, lalu kada pusang lagi. Paham lah? Cuma wasilahnya banar aja. Cuma napa? Itu pun artinya Tuhan jua, ya kalo, nang manantuakan masalah rezekinya itu tuh nah. Ya, hari ini kada membasuh ambal, kaina kalu isuk. Kaina isuk pulang kada membasuh ambal, kalu isuknya. Isuknya pulang kadada membasuh ambal, kalu kai isuknya sampai sabulan. Taungut jua ai. Kalo pulang kada maatar, misalnya tuh lah, jangan sakit hati, ya kalo, karena usaha itu minallah, dari Allah. Jangan sakit hati, bapak juga gitu sakit hati, ya kalo. Tapi kada bausaha, rokok bilang dua bungkus jua sehari. Ya kalo, apalagi bausaha dulu nih. Baik, saku mah lima bungkus aku. Ini diingatakan nih kita nih lah. Maksudku napa? Jangan sampai kita manuhanakan usaha kita. Jangan manuhanakan itu, jangan sama sekali, karena itu kesirikan nang kada diampuni dosanya. Imbah tak bausaha, sarahakan, tawakkaltu alallah, sarahakan usaha itu lawan Allah. Hujungan pangnya Tuhan ja sarah mambarii. Kita bisa mangatik, ngatik, ngatik, katik, ya kalo, itu banar ai. Nang katikakan kita misalnya hari ini 100 ribu, bahujung sakalinya 50 ribuannya. Nang katikan kita hari ini 150 ribu, sakalinya 100 ribu hujungannya. An, artinya napa? Tuhan nang manantuakan, kita kada kawa. Bila Tuhan manggarakakan hatinya, ya kalo, batutukar wadah kita, manukar wadah kita, ya kalo, berarti Tuhan manggarakakan. Bila kada, kada ai sudah. Kada usah handak batitimpasan misalnya. Ikam kada manukari aku tuh, suduk ikam ja. Ai, itu bapaksaan ngarannya. Nah, ingatakan ini, banyak kaya kita nih masalah usaha nih nah. Nang hati dulu nang dibujuri, makanya ujar guru bahari jar sidin, sabalum kita bausaha, balajar dahulu ilmu tauhidnya. Supaya kita nang rugi kah, nang bangkrut kah, nang sukses kah, ya kalo, itu kaina napa, kada ka situ lagi pegangannya itu, kepada Allahnya nang mansuksesakan, kepada Allah Ta'alanya nang mambari napa. Nah, itu tadi. Nah, itu nang mahandaki kita napa ngarannya bangkrut apa saraba karena ada hikmahnya itu tadi. Nah, tentunya kaya itu kita berpikiran nang positif. Napa ngarannya, I think, apa ngarannya? Thinking, no, itu positive thinking. Nah, itu, ayo barang aja sadakingnya ya. Fasyirku billah wa amma dzambu alladzi yughfar. Nah, adapun dosa nang diampuni, fa amaluka bainaka wa baina rabbika, maka ibadah engkau atau amal perbuatan engkau di antara engkau dan di antara Tuhan engkau, ya kah? Ya, kita nih lah urusannya napa? Urusannya sambahyang, puasa itu ibadah nang urusan kita lawan Allah. Lamun kita misalnya tasalah jua sambahyang, Allahu Akbar, ya kalo? Sambahyang nih, hati mangalatau, hati mahayal, mahayal, ya kalo? No, mahayal. Atau misalnya, hari ini datang ambal dua bigi, ya kalo? Kayapa caranya aku ini? Nah, tabawa dalam sumbahyang. Ya kalo, salah kada lawan Tuhan kita? Salah kada lawan Tuhan? Salah kita lawan Tuhan. Apa Tuhan bisa maampuni kasalahan kita itu tadi? An, lamun sirik manduakan sidin, oh, sidin sarik. Lamun dosa lawan Allah Ta'ala tah, ya lah, nah itu gara-gara amal kita nih taksir, kada sempurna, artinya napa? Kakurangan, Tuhan bisa aja maampuni. Rukuknya kah kada pas, iktidalnya kah, zikirnya kah, nang kada bisa bazikir la ilaha illallah sidin. Itunya kah, ya kalo? Tuhan bisa aja maampuni, ya kalo? Ini amal kita tuh nang kaya itu, ya kalo? An. Jadi amal kita nih kada kawa jua sebujurnya nang dibaba, napa nang dibanggaakan? Sadakah, ya sadikit jua kita nih basadakah. Itu nang dibanggaakan lah. Balum lagi riyanya, balum lagi ujubnya, balum sum'ahnya. Sambahyang pulang. Kawalah kita bahkan sumbahyang. Sumbahyang aja manu salah takbirnya. Allahu Akbar. Nah, manu itulah nang dibanggaakan, kada kawa kita. Kada kawa. Nah, kada kawa. Nah, jadi napa nang kita harap itu? Allahumma maghfiratuka awsa'u min dzunubina. Ya Allah, keampunan pian dah. Apa ngarannya? Maghfiratuka awsa'u min dzunubina, lebih luas daripada dosa ulun. Dosa kita nih lawan keampunan Allah Ta'ala itu lebih luas keampunan Allah Ta'ala daripada dosa kita. Ya kalo, biar kaya gunung. Ya kalo, Gunung Kembar kah, tasarah haja. Ada tahu lah Gunung Kembar lah? Dan nah, kada tahu lah. Nah, kalau dinaiki masih kembar kalo. Nah, itu ya kalo, walaupun misalnya kaya aras, kaya langit, kaya apa ya kalo, tetap dosa kita diampuni oleh Allah Ta'ala. Asal jangan masyarikatakan Allah Ta'ala, itu haja sebuting aja dah. Nah, tetap cuma minta ampun pang lawan Tuhan lah. Nah, itu. Kaya apa ja ganalnya tu dosa tu lah, pasti diampuni oleh Allah Ta'ala. Nah, ya Allah, wa rahmatuka arja indana min a'malina. Rahmat Allah Ta'ala tu lebih diharap daripada amal kita. Amal kita ni, ya Allah teh. Sanunuh pamurah ada sipatannya. Sanunuh apa ngarannya, panulungan ada nang diunting. Anak sidin kah? Ya kalo, macam-macam, sapupu sidin kah? Duit sidin kah? Harta sidin, umpat makan, umpat minum kah? Kan ada untingan kah lah? Jadi nang paling kawa diharap amal ibadah itu adalah rahmat Allah. Rahmat Allah. Nang mamasukakan kita ka dalam surga itu rahmat Allah. Amun amal kita ini bilang diparsambahkan lawan Tuhan, uma ai. Bah, ngangal itu pang sudah. Kaya urang manukarakan baju buruk haja lagi, tapakai kadanya haja urang lagi mamakai. Nah, itulah. Jadi napa? Rahmat Allah. Di mana andakannya rahmat Allah? Banyak. Ya kah? Itu inna rahmatallah qaribun minal muhsinin. Itu salah satu di antaranya tuh. Sesungguhnya rahmat Allah tuh lebih dekat daripada orang-orang berbuat, samacam tuh haja dunia. Baik kita lawan urang, baik kita lawan urang, itu napa? Rahmat Tuhan itu parak lawan inya. Qaribun minal muhsinin, rahmat Allah. Ujar guru bahari jar sidin lah. Ujar guru kita Sekumpul bahari nih. Sabalum kita mati nih, banyaki basangu rahmat. Banyaki basangu rahmat. Lain basangu duit, jangan, handak mati. Ya kalo, banyaki basangu rahmat. Napa? Di mana rahmat itu ya kalo? Di situ didatangi. Jaka kaya majelis ilmu kan tu rahmat Allah ya kalo, di sana turunan, di langgar, di masjid ya kalo, rahmat Allah. Urang nang mangaji, manuntut ilmu, urang nang bazikir, urang basalawat lawan Nabi, di situ rahmat Allah Ta'ala. Nah, di situ rancaki kita mandatangi rahmat Allah supaya kita mandapatakan rahmat kena di dalam kubur. Itu nang diharapakan urang nang si mayit ini, rahmataka, rahmat Engkau ya Allah nang kami harapakan, kadada lain lagi. Nah, itu mudahan kita dapat rahmat seberataan ni lah. Nah, mun bangaran rahmat sudahnya ya kalo di sini adakah bangaran rahmat? Nah, rahmat apa hidayat. Nah, itu ada ngarannya rahmat hidayat kah? Wa amma dzambul ladzi yujaza bihi fadzulmuka akhaka. Adapun dosa nang yujaza itu dibalas dengannya kaina, maka menyakiti engkau akan saudara engkau, menzalim engkau akan saudara engkau. Jadi lamun kita nih menyakiti urang, kita nih menyakiti urang, itu napa dosanya tuh kaina dibalas kaina di hari kiamat. Dibalas kaina. Nah, ini hati-hati nih. Amun kawa hidup nih jangan bakaitan lawan makhluk. Artinya baampunan, bamaapan haja sudah. Ya kah? Urusannya masalah dunia kah atau masalah akhirat kah? Itu bamaapan haja sudah. Heeh, kada usah bahasa karas-karas, sudah karas jua dahulu. Ya kalo kaya itu kalo. Nah, itu. Artinya cuma mun kawa hidup ini jangan sampai bakaitan lawan urusan lawan makhluk nih dihabisakan dunia, di dunia. Kaina kita takait kena, tasangkut kena. Hutang piutang kaya itu jua sama. Ya kalo mun kada kawa bayar kena, nah asabah kena untuk membayari kena. Tuh tagih lawan anakku tuh. Abah behutang, aku nang ditagih lah ya. Ujar nang anak nih kala. Nah, itu. Jadi napa? Jangan sampai supaya jangan bakaitan kita itu di akhirat. Nah, itu. Jadi minta ampun, minta halal, minta ridho itu bagus banar diucapakan di muntung kita supaya kita ini tabarri anid dzambi, supaya balepas daripada dosa dan kesalahan, ya kah? Kita ni kada tahu pang bagaul nih, bakawan nih. Busialah kawan tazalimi kita, busialah kawan tasakiti kita, busialah kita napa ngarannya kada adil lawan kawan, busialah kita marasa pambujurnya pada kawan. Nah, itu pang, itu pang nang kalu-kalu, nang kaya itu, nang kalu-kalu. Nah, makanya wajar kita minta halal lah, ridho pun maaf. Nah, ya maaf. Nah, itu sama-sama menteri berami bantu nang kita menang minta tadi, kumaapakan ikam atau tiada maaf bagimu. Nah, mun tiada maaf bagimu kalah rusak banar sudah. Nah, itu nah mudahan kawa kita maamalakan nang kaya inilah dosa. Ya kalo ada dosa kita nang dibalas, ya kalo nang diampuni, nang kada diampuni, dan ada dosa nang dibalas kaina. Nah, rawahu Tabrani. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, "Dzahabal muftirunal yauma bil ajri." Ya kalo pergi oleh orang nang berbuka itu pada seharianan bil ajri dengan pahala. Ya kah? Dzahabal muftiruna al yauma bil ajri. Hilang artinya pergi oleh orang-orang nang berbuka seharianan, ya sehari bil ajri dengan pahala. Cuman bila berpuasa, puasa tu pahala adalah. Rawahul Bukhari wa Muslimun an Anasin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Dzud dirhamaini asyaddu hisaban min dzid dirhami." Ya kan? Orang nang mempunyai 2 dirham, dirham ini emas duitnya, ya kah? Dirham. Itu asyaddu min apa, hisaban, itu lebih berat hitungannya min dzi dirhami daripada orang nang baisian 1 dirham. Nah, ini nih. Kita nih baisian nih duit nih 100.000 lawan baisian duit 50.000, tu tabanyak hisabnya tu 100.000 hitung ya kala daripada 50.000 kaina di hari kiamat. Apalagi nang baisi semiliar, apalagi segerobak, kada setriliun lagi segerobak, baisian duit, baisian harta, itu napa? Kada gratis, bahitung lawan Tuhan. Ya kala, bahitung lawan Allah Ta'ala, bahisab itu kaina. Cuma lamun bujur manggunaakan, kada bahitung lagi. Ini nang kada bujur digunakan. Duit bisian banyak, misalnya harta bisian banyak, tagal nah digunakan ka situ kamari, bahitung. Lamunnya digunakan sagan ibadah, kada dihitung. Di mana ikam dapat harta? Ini kan di hari kiamat tuh ditakuni, di mana kolehan? Ulihan, ulun kulihan bajual sabut halal. Ulun kulihan bajual hintalu, apa ngarannya, telur asin rempah halal. Oh, itu ya kala? Ya kala? Nah, salajur promosi. Nah, itu halal. Ulun kulihan mancuntan. Nah, haram. Berarti napa? Dihisab itu. Ini dia, ka mana ikam manggunaakan pulang nang halal ini tadi? Sudah halal bujur, ka mana pulang manggunaakan? Ulun manggunaakan sagan tulak ka majelis, mutur sagan tulak ka majelis, apa ngarannya, baju sagan tulak ka majelis, harta sagan tulak, apa ngarannya, harta sagan bawakaf, basadakah, saraba macamnya, ya kah? Maungkusi anak, maungkusi bini, saraba macamnya, kawajiban saraba macamnya, ya kah? Itu, nah, itu kada bahisab mun nang nintu. Ya kalo, kita sadakah wajib kan lawan anak bini, ya kalo, itu kada bahisab. Harta ulun, ulun bawa ka biskotek. Apa ngarannya biskotek ngarannya? Hah? Oh, diskotek. Nah, itu. Nah, bila dibawa ka diskotek, iya tak bahisab itu. Kada kan? Ka mana ikam jar? Menggunakan harta, ulun semalam habis banar ka warung jablay. Nah, ya kah? Nang kupi 5.000, ya kalo? Nah, itu mie 10.000, 15.000, ya kah? Kacangnya pulang berapa? 5.000, 20.000, tambahin talu jaruknya pulang. Ahbab Zen. Nah, itu berapa? Itu, ya kalo 5.000, kan 25.000, 30.000-an. 30.000 menggunakan. Coba, bila kada mangaruan dihisab oleh Allah Ta'ala. Nah, ya kalo, alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir, kalla saufa ta'lamun, summa kalla saufa ta'lamun, kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, latarawunnal jahima, summa latarawunnaha ainal yaqin, summa latus'alunna yauma idzin anin, ditanya Tuhan daripada nikmat itu tadi. Nah, di hari kiamat. Nah, makanya bisa-bisa kita menggunakan harta, bisa-bisa menggunakan barian Tuhan. Karena nikmat nang ada ini bahitung di sini. Baisian 2 dirham itu lebih berat hisabnya daripada orang baisian 1 dirham. 1 dirham tuh 1 dirham aja. Ini 2 dirham baisian, hisabnya itu lebih besar, lebih banyak. Nah, makanya bila bausaha, niatnya napa garang kita bausaha, Don? Niatnya itu adalah sagan kawa nyaman baibadat, itu aja niatnya. Baduit supaya nyaman kawa bagi mambagi. Kada menikmati sorang, supaya nyaman bagi mambagi. Pertama, nang kadua, nya bausaha itu kada dicela. Itu boleh orang usaha, orang bujang kada handak usaha, usaha handak kada, tasarah aja. Cuma orang babini baanak kada kawa kada usaha. Ya kalo, bayinya kalaparan, kuciak-kuciak kaina. Nah, berarti wajib kita hukumnya kita bausaha lah, ya kalo. Nah, usaha itu tadi lamun kita gunakan sagan ibadah, niat kita bausaha sagan ibadah supaya nyaman kita mangaji, menuntut ilmu, ada nu fasilitas, tukarakan fasilitas mutur, saraba itu, saraba macamnya. Kemudian apa? Niatnya supaya nyaman baibadat, supaya nyaman tulak ka majelis, supaya nyaman saurang napa ngarannya baibadah. Nah, itu kada bahisab kena di hari kiamat itu. Itu bujur itu niatnya. Malah banyak banar bapahala nang kaya itu. Banyak banar pahalanya. Nah, itu bila bausaha niatnya supaya manumpuk-numpuk harta. Nah, hati-hati. Nya bedanya sama pada bausaha dunia, cuma niatnya aja beda. Ya lah, bila niatnya manumpuk-numpuk usaha, manumpuk-numpuk duit, manumpuk-numpuk harta, nah ini nang dilarang, dicela, nang dicela. Itu nang dicela, nang alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir tadi itu nang dicela. Niatnya ulun handak babini ja. Nah, bila bausaha niatnya handak babini. Ya lah. Handak babini. Cuman apa? Supaya jangan sakit kapala, nyaman ulun baibadat. Nah, kada apa-apa itu. Yang ujungnya kan ibadat jua lah. Bagus aja nintu ya lah. Nah, nintu bagus aja. Nah, jadi mudah-mudahan ya Allah lah nintu nah, kita bausaha niatnya bujurakan. Jadi niatnya dibujuri, bausaha supaya nyaman baibadat lawan Allah Ta'ala. Usaha napa haja ini. Ini supaya malajari kakanakan bausaha itu ya kalo ada niatnya kaya itu nah. Nah, sagan baniat kena. Nah, wallahu a'lam bissawab. Oh, balum lah, tuntung lah. Wa dzu dinaraini, dan mempunyai 2 dinar, asyaddu hisaban, itu bersangatan berat hisabnya, min dzi dinarin, daripada orang nang baisian 1 dinar. Rawahul Baihaqi an Abi Dzarrin mauqufan. Wallahu a'lam bissawab. Allahumma ya daimal balli alal bariyah, ya يا باسط اليدين بالعطية. يا صاحب المواهب السنية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجية، واغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجية، واغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجية، واغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجية، واغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجية، واغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجية، واغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجية، واغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية، يا صاحب المواهب السنية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجية، واغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجية، واغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم يا دائم الفضل على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل وسلم على سيدنا محمد خير الورى سجية، واغفر لي يا ذا العلا في هذه العشية.